Gurmila Maggie, I'm a Stúideo Cuan, down by the Glenside, agus on Real Mall sporting patio, or Lagan Fain and Real Mall Henamgiev. Desimid CD Thomas Quig Blino Hen agus and Rud, special to for your noch doing your income agus Jeevsha. Dus again, will Brian the Knag Urlishi nach glister an Lou Liska. So shoot nach will Kuramach aku agaver or ceol is said at in our store Urlisha or Coil Fain to range tunes will Clugus Call or who Chumala range tunes agus Commodore on Spain or Martin agus Wemsha. So Hosimitla Oran agus Real Mall agus Lanimage and Ish Leshan Foggy Jew.
Gurbína Maggie. Ag fágáil na nórán de rebelúnach sin latíomh, beidir go bhíad faoin a bhaineann le ferm a gúna na gaiilefah an chéad rial a bhí rinsenig Martin ar a chum sé Through the Fields. Leanimid le sin le rá rial an tradiisiún The Man of the House agus cládach bhaile lucha riach.
Jeev, an bhfuil aithne ag aine cad a bhí scríofa guitar Woody Guthrie. Bhí na focail This Machine Kills Fascist scríofa a guitar agus bhálum rud cosú le sin a bheith mo bharrán. Agus búil méile fear an counter seo colm de Valdrathe agus carry sé lom leis an astruúcháin ach ba pacifist é agus ní hatníon an focail maríon leis. So airfik sé go baríon an gléas seo fascistí. So tá sé sin scríomh ann seo. Tá sé an ábhre sa lé inniu ach ní buineann sé a bháin le fascistí palachúla, bhíon fascistí ceolver freisin nach hatníon an bearrán leo, so tá sé ar son na daoine sin freisin. So bhálinn an chéad píosa eile cheanam son ar cóide Palestínach. Tá mé ceappa Brian áfach go méid fascistí an a gcónaí. Sé an chéad ceann de gách frá Spáineach henimiid tríomh nacht inis. Himno de Riego, dus órán náisiúnta na Spáine, a bhí an trá, céad bliain rih an dara foblacht na Spáine hitseach idir níidir trocha héin agus níidir trocha naí. Agus dúsáid na poblachtánaí an tioman sular tháinig an tíir seo I dro an aistechas rud a leansús go dtí deire níidir seachta chuig. Tháinig mé trasna an amman tíre siimplí seo dús trí chóide ceol Spáineach an nuair cúpla bliain ar eis, rachtála mé seo ceol filiocht in éireann léirímuid den chéadúir gábhí san nídeag faoin bhile náisiúnta Spáineach Federico García Lorca. Animan seo, Loco por Lorca, nó an éige, mise faoi Lorca. Bhí Lorca in haintar piano, cumas a freisin, ach go fóilbeag ein chuma nílas ag an dain ach faoi hafada a bháin ag geall le ceoltóir dar bhanam le Argentina óraní an Argentina. Farír níle is agin cén chuma a bhí cén chuma go a bhí ag Lorca. Cricnamid le fánach chuma héin leis an teideal Rebolada Lorca isáis rinca sráid Spáineach é Rebolada.
Maggie. Go míle Maggie.
Right, well, sin siúbeg siúmór, agus nistamach an leanú tar leile roint rialana, a chuir sibh dása tásúlagam. Tá go cuasaí bhfuilúnis, agus feann a chu Martin tréiste bheith in Ashland, America, leis ceoltóirí orgáine
Béle, me Kinsla, Rick Epping agus Brendan Power. Nullig in Ashland is Enamdo. Pretty much choose le found the could find Darbanum Habu. It's lullaby och not sitting at the colour the hull. Okay. Lanny Cormac, le hair all in a cump she find Darbanum Ballakilwanton.
Leanúid le fán a chum Caroline. A bheith na Máire Breatnach, Cónaíorí, mai le clia agus a géirí. Na léonta seo agus chumsí an fán seo sna nóchataí. Canas na Commodóí is sear darnamsa na faoin a cáirige ag nám sin sé an tain bhean a bhí ar an agamsa rincom a deisí album le a chuid faoin féin is na nóchataí. Sin nóchadó, nóchadrí. Óm Ripples is anam don físa seo agus támhaid chun ar legan héine anaide.
arascatín tradiisiún lin leis ra pert ráfort dúbailte agus pert luasca.
Maggie.
Rascadín Spáinlinn an chéad setile, thug me cóirde ceol Spáineach a gá fán Spáineach a dom a deagramír dar seo Lorca Louis Menis Luia. Gan dawt bheag siad cliste ag an villa a Granada agus iad a héinse aige ar an piano. Tugtar pasadoble de Sobariba ar an géad cean, is cinál rinca ball siomra ó an séo istéige ó Chuige León. Tugtar Habanera del Diablo Cochuelo ar an dara fán, nó as gailge dausa an jowl bacoch. Bhí fíor hamantas ag a bhile Granadino don Commodore Francisco Asenjo Barbieri a rugó Madrid. Commodore an Habanera álainn seo. Rihim a bhí an aisiandar fud an lehanis sa chéad legend fihuis a bhuichas do glúchadrih le Cuba.
Mahola tú an baillador Margaret Barry Lína Jen Curshys conas a hánig an céad fuirt eile chici im ringloid. Agus le coward an vidler Michael Gorman lehanní an chéis in a fuirt séfort. Bei Michael an chéad denna half a day. The Strayway Child an Tanamatar Bert nó a stocha a scoilge an Shifra. Míle mágaí. So tá mis leann se rá le tócha set in an our Dennis Cahill agus Martin Hayes a go háir Dennis Cahill nach Martin. Bhhailín agus specialta bu go bhhaile Martin an set seo hennim in an our Dennis. Dar nóid lúchar le Martin a bheith é Dennis stíl a bhunaí agus thu a gcionar mór an daine mór an ceoltóirí na measc. So the beach tree is an fís an chéad rial an glunne Bior agus Bringloid Sweeney.
Well, gur míle mágaí le críoch nú, tá mis gon sesháin eile an seo lorca a henna bhíomh. Sean Fox trás Spáineach ar dús agus feann weimse in an ár lorca é féin. So inis le cara libh léimt agus dásaháile.